wari tabiu nuai bethazerke nyam wari akoi pai wari se haudengaida ai loking nok pe gido ahum angka su dojarake nyam haujarage ahan badana Leiting thawan nok pag Anisubadana sanggong haybagi Aduga ahum subadana minjanyen bagi Hujik ako'y papagi wari yung tabiyas. Bye! Sile. Ahanamaktada pumnamak pukuramjari ngasi sanagi tampa hariba wari asigi mapan suba tangkak puduna lakjari mamangi nipan suba tangkak ta nawbagi pakum thoibana aing bihoy laklaga kauro haina piramlaga makoi satkrabani mela yengba hujik makha wari tabirasi Nungdin ki pung ama tachalakadra phawba aing bihoy lakpa kawba leitre pathawna as aijing ji mataw sanai mamangla choba tarba tawse nawbana kol kok tawsilu kaino pathawna nangju atangda tawba yabni da nawbana ngarang di lakani haibane hojik tawraga amu laklaro haidi bitekni tawnida nang tawsilo pathawna hoi tawrage hadin dal tawri aing bita hingchale aing bisat pakhale pathawna aing bine bukai yoroge aing bina dabathaw yausilak tore lakhong na changal diye nitranga kun da yorolinda pathawna Kali dia yang ngang thadroke tike kak tanaba aing mina ya ni adung kala sangke nuai tiba phite sangakpa pathawna phare adi sangma ko khungaram lage hoi adina aing tham laga papa laktuna ke counter jagi ticket ani lawre tangmiga makoi ani gi aduga sunna elagram mong changle elagram chawna Pathaw lekan thiba khangdare aing bi folok tuna dal taroli pathaw da pathaw fol obli aing bi pathaw na hairi aing mina da pathaw noi lepham do khangdre ba am taklo pathaw na ye tangma sake corner khap thengna la o duda banner ma chawna thelo ni atum ma haw loinema phangbi gani haina Duda la o tamna hoi hajana aing bi phone thamkre aduga ai kai nawbana aing bi hoi lagle khangmadagi
kuning kakak yengduna moy lakadu mai ka yengdi moy lakpa urabada nawbana ayengbi somda lao hajana kut katuna kaukshile ayengbi atangbi sangaptuna atanguna nawbada stanaw ba noigi banner sidi fajai he athum mahau loina phangi gani nawbana fajabane adum yabane koi sida phangdaba kayam leite athum ahau singju bora kanghau makhal loi phangi haidani atanguna aidi singju dum chaning khale bu nawbana chau kaino ai hau subirake ayingbin singju gayam suruba hairangadaba malida patona satsanjalaktuna haibane koi nakangi inegi singju mayan makhal suna yomase astegi lairaga piraktuin patona haire aduga makha tare angjalo famjisida ayingbi atangbi changchilatuna phami atangbina danawba ising ayimga leitro khathake yam saeba nawna laye lauruge hadana changre patona ayingbe tamphaje laktrabra ayingmina hoi mado pharaga tare tanjadida sanayai thoiba prapap samaktuna sanayai tamphagi masak udrabada mamai sukthadana tapna chokidar phamda gre thoibana mayamai washroom phawda changuge hajana changre nawba ising puthorakle tangbi sing thakle aying bisu ising do khajitang thaklaga sanaya michana ngamdana uktaraga laikre patona yam kopi takse kopi siamukige hajana changre thoiba tholakle mayam tumin leibdo uda thoibana kaino mayam sibo tumin leisiba nawbana kaisu nateda tampha yaurak thoibana ayingbe tampha laktraba haisiba ayingmina hoi mado parama taraba ado ma aigi proposal accept taba ngamdre adugi laktaba natro ayingmina wangang walodinganda sanayana sawamna sat haijalawli ayingmina adugina ti dasna khange yare adugi natadi karama manam oiduruge tasina mana laklaga ngasi magi aigi proposal se accept tawdre haibta ai kaisu soningai lairo adubu magi tasina nde kai pibani mayam ai asai bawdang ngakta lairuge haduna hagala chage taw ayingmina dasna dangai biko chanayai tatke pukhokolam dagi tamna mu phandarakle ayingbi talapna tamphana dasana bu thamoi sengna nungsi haibase ai tasena khangi dubu dasna tamphase selurabi aduna mahak pangan thokpangamdre chanayai kokthok tabrajana tabagum yairakle kokchau bikare haifam khangdre mayamsu tumin lainari tebanda khut paraga mamai lukthadana chanayai ngak laira matong lohongmagi matamdi lemna khrabra hairakle ayingmina lohongadabdi mandre upado yam senirani namdana phapibane aduga matu machasu layamle chanayana police case kamta tawdra bhaise ayingmina nupadugi imung manungdo senjau paibe imungni adana mamana tamphaiki apada selfie khraba male aduga wa adum loisana khraba male aduga nupadadi
ꯇꯝꯐꯥꯁꯦ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯀꯟꯕ ꯎꯜꯇꯥ ꯐꯂꯥ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯥꯊꯧ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯠꯄꯤꯌꯨ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯊꯧꯑꯣ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯦꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯅꯪ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯈꯔꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯤꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯉꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯁꯦ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯄꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯔꯦ ꯃꯆꯨ ꯍꯣꯜꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯔꯞ ꯇꯩꯀꯦ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯄꯤꯈꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯎꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯥꯊꯟꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯒꯤ ꯑꯟꯁꯔ ꯄꯤꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯐꯥꯔꯁ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯊꯥꯔꯠ ꯈꯪꯒꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ